Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Mundale mulibe maudani a permanent kapena kuti maudani okhazikika. Limeneyo ndi lamulo loyamba la ndale. Kuna sili menyana yo kutumana kubuzi ife kuna tujia kengewe kuja muzina Limenelo ndi lamulo loyambirira la ndale. Nde nkhani imene yawachitisa anthu jenkha ndi imene yachitika dzulo pamene kunali mwambo wa anakonza a Oxfam kumene anakumana akuluakulu atatu azipani zosiyanasiyana anthu anawaona akuchezera mwansangala ndi monyadirana ali malo amodzi. Achisale a DPP komanso a Moses Kunkuyu ndi ana malomba a DPP anali malo amodzi nkumachezerana. Anthu anadabwa nazo nkumayankhula zambirimbiri. Imene pandezi kuti bwanji zikatere ndi zikutanthauza kuti chani. Koma monga tanena kale poyambirira kunena kuti amanena kuti there is no permanent enemy in politics. Nde izi tikamakhala tizikhala tikudziwa palibe maudani okhazikika mundale. Ndipo kawaona anthu andale akuchezerana inu mtima usamakhale uli mmwamba kapena kuti nkumanena kuti atipusisa. Ndale ndi mmene zimayendera. Nde kotero tiyeni titenge kapu ya madzi nkumwa pamene tawaona andale akuchezera limodzi pamene akapita kumbaliko nkumatukwanizana. Zimene zija zimakhala kuti ndi game chabe. Nde izi zisakuphwanyiseni mutu kapena kukuchitisani jenkha kapena kukuzunguzani. Mmenemo ndi mmene zimakhalira ndale. kuna sili menyana yo kutumana kubuzi ife kuna tujia kengewe kuja muzina Mundale takhala tikuwaona anthu ena akuchoka chipani china nkupita chipani china. Pambuyo ponena kuti munthu amene uja ankanyoza chipani chimene chijacho mosanyengerera. Iwenso nkumadabwa kuti koma awa ndi mmene ankayankhulira muja mpaka na lero ali chipani chimenechi. Mmenemo ndi mmene zimakhalira ndale. Nde nthawi ina tikazaona anzathu akudyera mbali imodzi anthu amene amakhala kutukwanizana kunja kuno tisazadabwe tizanguzozo kuti umo ndi mmene ndale zikhalira. Tiyembekezerenso chimozimozi kuona mmene zinthu zisinthire mu nthawi imene tikuyandikira kampeni. Tidabwa tikuona awo akudya ndi awo akuyenda ndi awo. Ifenso nkumadabwa kuti koma migwirizano imeneyi ndeiti mmene awa ankanyozera awo lero ali ndi awo. Mmenemo ndi mmene ndale zikhalira. Kwa anthu amene mukungotipeza kumene ino ndi Malawi lero ndipo timakupemphani kuti kupanga subscribe ndikofunikira ngati simudapange subscribe kuti mwangokumana nayo video imeneyi. Like, share, comment osayiwala kupanga turn on notification bell kuti ma videos amene timaponya pano muzikhala anthu oyambirira kuwaona. Kufikira nthawi ina malangizo ndi amene taperekawa kuti osamamenyana za zii osamakangana za zii pamene anzathu akudyera mbali imodzi anzathu akusangalana. Mwamva kale a Victor Musowa mu video ija akukamba kunena kuti
kuna sisi menyana giza iwa kutumana kubusi kati mazao hivi ife kuna tujia keke we kuja muzina